Nice, crew. Kaya mo yan? Kaya ko talaga. Kulang naman yung hindi kaya eh. Ayabang kakanimal ka, ha? Ay, nag-slice ka eh. Sabi Kaya naman yung tama na yung tutok ko eh. So, baka makahuli naman kami eh. 108 to the pin. Full swing. Full swing, Nay. Thank you, Mom. Pinalitan ng nanay ko yung clubs ko. Nice shot. Nice shot. Nice shot. Patong din. Oh, patong sa jabong. Ayabang kang bulag ka ngayon, ha? Ako na lang mag-huli naman, ang tatanga nyo eh. Hindi, ganun talaga dito sa Thailand. Pinaglalaro yung mga disabled kids. Libre. Yeah, what's wrong? Kulit kang bobo ka. Sige. Wow! Diretso yan eh. Oh, bobo ka kung diretso sa O. Hindi na siya pinayagan mag-driver. Kasi nabalo lumabas na daw dito sa kalsada. No? No driver? No driver. No, Mr. Right, no driver. You don't trust me, ha? Yeah, she don't be there. Wow. Can I swap caddy? Change caddy. Change caddy. No. Change caddy. I'm Caddy. Me, my son Caddy. You me. Anak niya daw ako. Ayun na. Ang pinakitaan kayo. Right na naman. Pero nandito yung fairway. Oh. Ba't papunta doon? Di ko rin alam, pre. Nice. Puta, ganda laro mo, ah. Nice. 4.